Haleluya. Heri ukanwe na baba aliyekuzaa kimwili. Heri ukanwe na mama yako aliyekuzaa kimwili. Heri akukane watoto wako kuliko kukanwa na Yesu Kristo. Ukikanwa na Yesu Kristo unaenda motoni, mtu wa Mungu. Jehanamu unaiona kwa Yesu Kristo jioni ya leo. Ili Yesu Kristo jioni ya leo. Yesu Kristo ni mtamu, my friend. Ukimpa Yesu Kristo utaiona mbingu. Haleluya. Haleluya. Ukimpa Yesu Kristo maisha yako, utaiona mbingu, mtu wa Mungu. Bila kumpa Yesu Kristo maisha yako, mbingu sahau. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Wote. Yes. Biblia inasema ya kwamba wote tuliompokea Yesu akatupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Acha nikwambie, ukimpa Yesu Kristo maisha yako, anachokifanya Yesu anakukumbatia. Anachokifanya Yesu